Ya so un tan anga Masa André van Friderici, tapu a fosi pesi, Masa André, fa a e go nanga yu? Wel, a e go safsafri yere, dus a e go bun nanga mi. Vooral fa mi de dyaso nownow ini a studio fu unu, dus dan mi ben firi misrefi bun. Want mi wani tyari wan bun boskopu kon gi den Srananman, meki den kan sabi tak' efu no lobi unsrefi, neks no e kon tot uiting. Dus dati mi wani, dus dati na mi pursutu wortu san mi wani tyari kon. Un sabi yu na kunstenaar, kande un kan taki pikinso abra yu persoon als kunstenaar. O langa kba yu de ini a kunstenaar wroko? 50 yari kba. Èn dati na wan langa pisten. Ya man, no meki grap. Want a leeftijd fu a man is tya leeftijd tu. Ya, oké. Gi den sma di no sabi, fa yu kan broko en gi den sma, suma na wan kunstenaar srefi? Wan kunstenaar na wan man, na wan sortu, leki yu kan taki, na wan schepping. Yu e poti sani tapu papira of so, tapu sortu sani yu e du. Winsi sortu sani yu e du, bijvoorbeeld na wan kunstenaar, bijvoorbeeld na wan schepping san papa na loktu gi unu, meki un kan bribi tak' dati a no wan zomaar sani san Gado skep gi unu, libisma. Èn dati un mus respecteer, un mus abi respeki gi unsrefi. A kunstenaar wroko, fa yu e si en? Yu e si en leki wan talent of wan sani san yu e taki yu mus go na skoro fu en, leki kon un taki yu e tron wan econoom? Fa yu e si dati? Wel, leki fa sma e denki, dan skoro yu mus go fu tron wan kunstenaar. Ma mi no e denki en so, want a bigiman bijvoorbeeld san a skep op. Want yu srefi si fosi den sma ini a binnenland, ala den sortu moi sani san den sma ben meki. Dan yu kan taki dati a no taki na skoro den e kisi en, a mus de ini tonton fu yu kan poti en tapu papira of san, of noem maar op. Yu sabi. Dus dati na sani. Ya. A kunstenaar wroko ini Sranan, fa yu e si en? Yu e si en leki a e kisi bun waardering? Nee, dati no wan pursutu vraag san yu stel mi. Want dati a no en, want a kunst san den sma e bieden dya uit, het wordt niet zo zodanig gewaardeerd. En dat mus kon verander. Want Gado gi unu wan gave fu kan si fu a libi de tapu unsrefi. Meki un kan waardeer unsrefi. Meki ala sani kan go bun ini a kondre, want Sranan na wan moi kondre. Ma bifo mi wani go moro fara, dan mi mus taki presutu fu san mi wani tyari taki fu a man san meki mi kon tapu a idee fu gi wan solo expositie na Ba, dokter P. de Baas, na a man gi mi a gevoel taki, joh, we gaan ervoor. Dus zodoende a man sponsor mi. Nou, en dan mi breiti dati leki wan Srananman, leki wan blaka, wan man leki misrefi so, gi mi a okasi. Want sinds mi e du a wroko disi, nooit mi no kisi so wan okasi. En a man disi na wan trutru man san mi abi blesi, mi e teri a man zodanig, want a man taigi mi taki we gaan het opzetten. En dan mi breiti. P. de Baas. Ai, a man, na. Fosi un go, want inderdaad, yu abi wan solo expositie. En now mi e begrijp na yu eerste solo expositie. No, dus bijna na 80 leisi mi exposeer kba. Maar disi na wan presutu expositie, omdat a e go over 1 juli. Dus mi wani meki den sma si taki, joh, disi no kan, un mus fergiti disi. Want disi na wan eenmalige expositie san mi wani sori den taki a lobi. Want na lobi mus de. Te un lobi unsrefi, dan ala sani sa go bun nanga nen fu Gado ini a kondre disi Sranan. Leki fa yu taki, toch mi wani sabi fu yu, yu du yu kunstwroko, yu na Srananman, dorosei go owktu. Sortu bigi expositie yu snapu ini yu carrière di yu kan taigi den sma nownow de? Wel, ini mi carrière dus, want mi no geboren, kon taki en leki presutu, dati na Curaçao mi geboren. Ma mi mama nanga mi p'pa, tata, na dya den geboren. Den na Srananman. En winsi fa, toch mi e firi misrefi Srananman. Ya, yu na Srananman. Oké dan, oké dan. Want ala sani san mi e du, bijvoorbeeld, yu abi omen Sranan sma mi yepi dya. nanga dorosei kondre. Altijd mi poti mi ede taki, yon, mi wani si dati wan vooruitgang kan kon gi un Sranan, dyaso ini Sranan. Want di a watersnood ben de srefi fu den sma ini a binnenland. Dei nanga neti, dei nanga neti, na so mi e lon go du sani gi den sma. Fu seni sani kon gi den sma dya ini Sranan. Dus yu e si taki mi na wan libisma san lobi libisma. Mi no e si taki yu na dati sei moto of peisi moto. Ala sma na wan libisma. Wenki sma, mi no e meki a verschil dati nooit. Want dat is mijn ideaal van wij zijn mensen onder elkaar. Ik heb ieder mens lief. En dat is het. Oké, kon un kon na a solo-expositie. Yu kari wan bijzondere solo-expositie. En inderdaad, inderdaad. Wan solo-expositie in verband nanga 1 juli. Meki un bigin so. Fa yu kon na a idee dati yu wani du wan solo-expositie in verband nanga 1 juli? Wel, san dati mi kon tapu a idee. A sani san mi schilder, mi schilder wan a kankatri. Want dati na wan gevaarlijk persoon sani. A kankatri san mi schilder bij voor 30 jaar terug. Dus di P de Baas kan voorstellen dat we doen een expositie. Dan denk ik dat, hé, mijn god, jongen, a sani so, a sani na wan gevaarlijk moi sani. Want a bon, dan yu srefi si pe den tu pikin, bijvoorbeeld wan slavin ben de nanga wan, a trow nanga wan basya. Èn a pikin dati bijvoorbeeld ben de wan afu. A ben moksi. A ben moksi, ai. Maar a mama kon nanga wan visioen. A mama fu a meisje kon nanga wan visioen, dan a tyari, taigi a pikin poti den padis. Yu sabi san, den a moto fu Afrika, den alesi. Dan writi en poti ini a pikin wiwiri. Dati a basya no ben kan si. Dan a lowe, dan a go na a busi. Dan a doro pe a mus doro, na a bigi bon, a kankatri. Dan toevallig wan fu den pikin fu den sma bijvoorbeeld kon doro, weet je wel. Dan a meki a kari en mama kon. Dan a leg den uit taki, jongen, dati na san mi tyari kon. Want den sma ben o sterven van de honger, want ze hadden geen eten te, weet je wel. En op die manier had ik het geschilderd. En nu komt het weer naar voren. Now a sani kon doro, taki, yo, dati na wan voedzaam padi. Want al den tra alesi, mi de zeker dati a man si a moro krakti. Yu sabi. Dus dati na wan sani, dus te den sma kon luku a expositie, dan mi kan taigi den baka of suma no sabi, dan mi e ferteri den, dati na wan fu den sani meki mi kon tapu a idee 1 juli. Het is juist ervoor gepland. A gersi na bigiman gi mi a gevoel. En dati na sani. En daardoor yu e si tra sani bijvoorbeeld over a binnenland. San mi meki. Oké. Pe a solo-expositie disi o hori en sortu dei precies? Juist. A expositie e hori na Artblok, verlengde Keizerstraat 35. Yu abi Schotsbazuin en Lidceium, sei o de. Maar de tijden, dus het is 28 nanga 29 juni. De inloop na 7 yuru en half 8 we start. En van half 8 tot 10 uur. Tra dei fu en na 6 yuru te 10 yuru. Dus maar a officiële opening na tapu freida 28 juni. Oké, nee, dat geweldig na tweedaagse solo-expositie, ja, so, di e hori, yu gi aan kba 28 nanga 29 juni. 28 juni a inloop de 7 yuru en half 8 a e start te leki 10 yuru. En tapu 29 juni fu 6 yuru bakana te leki 10 yuru neti. Yu gi aan kba dat los fu a bijzonder wroko fu a kankantri, dat tra wroko o de. Omen kunstwroko un o si precies? Yu abi wan idee omen kunstwroko yu o stel tentoon dape? 23 stuks. Na 23 wroko o de tentoongesteld. Yu abi bigi wroko, weet je, wroko fu 1,70 kan je zeggen, nanga 1,20 meter. Dus dati na den bigi wroko, ma yu abi ook moro tyin wroko, en noem maar op. Maar dat officieel na 23 wroko mi o poti drape, meki den sma si taki ai werkelijk, het gaat meer, a o gi wan tra gevoel taki, yongu, a libi san mi poti ini den wroko, dati sma kan besef en begrijp pe mi wani go nanga mi wroko. Ya. Toch dati e meki mi pikin nieuwsgierig yere. Tapu a solo expositie dati yu e kon nanga 23 wroko ini yu carrière fu bijkans 50 jaar. Omeni wroko yu meki precies? 80 stuks. 80, dus na 80 wroko meki, 80 expositie mi bedoel. Expositie fu mi na 80 leisi mi exposeer. Na dorosei kondre, België, Nederland, Suriname, mi abi wroko in Curaçao, noem maar op. Mi abi in Afrika, mi abi wroko tu. Indonesië wantu wroko fu mi anga tu. Mi abi dyaso in Centrale Bank wan wroko fu mi ben de tu. En zodoende mi abi de aantal wroko san mi wani taigi, dus na minstens a mus de wan 600 wroko mi poti neer kba. Dati na wan geweldige prestatie. Absoluut, absoluut. Want na lobi san mi abi ini a wroko. Èn mi lobi na gi mi sabi, na gi mi kondreman, gi mi Sranan sma, gi ala sma bijvoorbeeld san sabi, Fredrisi na wan man san lobi libisma. En dat is in mijn werk te zien. Fosi un go na a laatste pisi, toch mi wani aksi disi, baka na solo expositie disi, san wi kan verwacht fu Masra André, efu mi mag de vrij fu kari so? Wel, wan veiling o de tu ini a precies, dus dati op a eerste dei wan veiling o de, mi sabi a tweede dei, ma wan veiling o de fu sma kan kisi a okasi fu bai wroko of, en wan veiling srefi o de bij tu. En dat eigenlijk na wan belangrijk onderdeel gi den man san lobi kunstwroko, hè? Dati, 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 dati. Ja, mooi, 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 mooi. Oké, san na a thema precies fu a solo expositie disi? Thema bijvoorbeeld na fri, fri, Fridrisi, fri. Dati na wan sani san bijvoorbeeld mi wani gi den sma taki, un mus de vrij nanga unsrefi, un mus abi a lobi, fri. Dati un no mus tyari wan lo tra sani na un baka, ma un mus kon tapu a persutu dati un mus abi lobi, meki un kan de vrij, du san un mus du. Want moi sani, ala sma abi en talent. No wan sma no kisi wan persutu taki a no abi dati. Ala sma kisi wan sani san Masra Gado poti ini unu. Oké. Goed, meneer André van Fredrisi, wi o sluit a taki disi. Mi wani gi yu toch a okasi fu roep Sranan op, van het oosten naar het westen, noorden naar zuiden, want un de landelijk, den sma e luku un. Dan yu kan roep den sma op fu nemen deel na a solo expositie fu yu dya tapu 28 en 29 juni. Mooi. Dus mi e kari ala sma bijvoorbeeld, winsi pe un de, un kon luku a expositie, want a na wan solo expositie san de, san no e kon baka. Dus mi wani kari un kon luku, dati un kan bai, poti den moi wroko san mi poti drape, want dan moi wroko den sma o si. A no taki bijvoorbeeld wroko san yu no man sabi pe yu de of san na en, ma den wroko srefi o bigin taki nanga yu geest. Want ini mi wroko bijvoorbeeld altijd mi poti a faya lobi. A faya lobi na wan lobi fu un kan si taki ai werkelijk. Lobi na wan spiritu sani taki Gado gi unu. Un mus lobi unsrefi. Èn mi lobi libisma. Mi abi ala sma onder mi hoede, mi lobi ala sma. Èn dati mi wani taigi un, dati un kon si. Daarom a sani na fri, fri, èn Fridrisi, fri.